tidak ada. Dosa banyak. Neraka tentang dosa naya dia. Jangan cucu bocah wak murah aja ya. Lah kam mati baru dimbawa ungku. Kini lah dipanggil ungku dari kota Pariaman lah tiba sekolah di Sogaan sampai hari di belakang dah tiba dah. Habis walah takaratul maut. Ajo mati. Duya kabatu kajo akhirat. Ambo yakin Bapak Ibu. Kalau iko bantu edun sana disiko ndak kalamo gele kodo. To bangi jemaah tu ya, bangi je ke awak bantu kalau awak lo kali kecil tongku ko kamati bae ko. Ndak kalamo naik deteria ko le kodo aja. Ajo la bagao mu ajo kini ala sampai puluh. Oke. Usana ambo ingin meyakinkan sagalo kita nan hadir dulu bahwa kita ndak lamo deteduya koledo. Ba aku takatu kecetongku sabo awak tahu Bapak Ibu bahwa duya kondak kampung awak aja. Kampung awak si kodone, kampung awak nanti di akhirat. Kita di duya ko manganya ko marantau. Sabanta mambiak sagalonan kakito pagunuan kakito bawa langsung ke akhirat. Di Sabanta si kotunya tongku iyo biluak mati. Biluak mati. Bocah lihat tuh nggak mau yang mati. Nah, kirui Bapak Ibu yang bermati masih sekolah tahu bahwa di dunia tidak lama, bahwa di dunia hanya sementara. Walal akhiratu khairu wa abaka, dan akhiratlah tampai nan kekal. Dunia ini samintaro, akhirat salamo-lamoy. Coba kita perbandingkan dengan naluri saja. Di dunia ku 70 tahun awak hidupnya mak. Kancung kaneh wak mencari biaya untuk hidup 70 tahun aja. Coba bayangan di akhirat salamo-lamoy wak hidup. Kira-kira bara wak butuh biaya. Di dunia ko 70 tahun wak hidupnya ini lama rantau ke Pekanbaru, ke Batam, ke Medan, ke Jakarta, ke Malaysia, ke Singapura, ke Amerika, mencari untuk hidup di dunia. Sementara kita di akhirat salamo-lamoe bara kira-kira wak bau bakar. Bara timak tu mak. Emak lah bara umur gini. Lah bara umur ya mak. Bara 68. Bara? Anang 9 patu kalah mati nih itu. Mas. Bama. Nggak masuk patu lah mati nih. Umur Nabi 63, nyolah 69, kan patu lah mati nih. Tapi di Allah Ta'ala masih diagih umur, masih diagih waktu, masih diagih di Allah untuk berbenah. Jadi seluruh kita nan hadir, ndak betong nan tua, ndak betong nan muda, sumando pusako, siapapun kita, pastikan kita siap untuk innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke, Bapak Ibu kaum muslimin sidang jamaah Masjid Nurul Ahad Surantiah Kabupaten Padang Pariaman Buayan tadi masuk nak di Buayan nama kampung orang Surantiah namanya. Kini kita cari Bapak, kita yakin bahwa kita akan pulang, bahwa kita akan kembali, bahwa kita akan kembali kepada kampung nan sabanae.
bajalan kata orang siko, babuah bati, malenggang babuah tangan. Kalau pulang do sana awak dari Jakarta, apa dibawa pulang besok oleh-oleh? Dari Jakarta, dol. Kalau pulang dari Pekanbaru, nah neh. Kalau pulang dari Medan, salah. Kalau pulang dari Padang, Mingkuang, Sanjaya ada jo. Hati kaya dia. Bukit Tinggi tu. Ayo pulang dari Bukit Tinggi, Sanjay. Pulang dari Duya ke Akirai awak bau. Emang apa? Kaya dia belum. Iya, amalan salihan mutakabbalan, amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Iko nak kita pikir le sana. Corona lah barangke keceulang corona lah do ada peci Allah si kodo. Berarti pembohong besar. Lah baganti wa Jumaah, lah baganti wa tarawih, lah baganti awak patangko wiri, lah baganti Isra Mi'raj, lah baganti nuzul Quran, hanya de isu ya begitunya. Isu kale. Isu je barunya lah baganti wa Jumaah bala kalamahan awak tetangko. Isu. Yo. Lai taruhnya ya, ayo wo nak nyabui sikoro sinantunya mah. Kecek siko wak sabui kolas. Magang aja ni. Nak siko dah. Adik kaya dia. Awak nyabui di sini nak siko je kalau wani. Ayalah, ilaha illallah. Allah malia, nak siko dah. Siko kita santiang-santiang Allah malia kangko. Lah, kini kaum muslimin yang menghormati, kita meyakini kita kembali, kita meyakini kita pulang. Kira-kira apa yang kita siapkan untuk pulang? Coba lihat lo, nyolong awak tiba de teduya sagalo sapo apa nawak bawa soy. Kanak-kanak lo, ada wak mambok Jawi. Ada baju selai bandang ni. Ada membawa harato. Ada membawa ampulai. Kini Allah ampulai awak. Karena kalau ye kata duyan ada mampu sebagai Allah ada. Biswa kalau pulang tinggal sagalo Allah elo. Amuan tak amuan. Suka nak suka. Kalau tiba waktu pulang kampung sagalo tinggal. Mga istri, mga anak, mga harato, semua yang ada di awak. Hayai alemu, kudarai iradai, samiak basir, tinggalkan semuanya. Ya sama-sama aja dah wak. Kau kadang-kadang adalah kawan kini kau dia mah, orang mati loh. Lun sebagai Allah le pak. Sombayang indahnya magapo-gapo aja bendanya. Magapo bendanya loh. Sakit nanti mencari orang wili kau sakit nanti apa aja itu wili baca yo campang wak suka banyak dia sakit ya ambil kotonya mati siang dia karajo bayang indah puasa indah mengaji indah amati salahkan dah ajan agak kamu naik ukur ceramahnya kedua lain di kakak gue piti ampe kali kagua pertama Soekarno Hatta masuk alamnya kagua nak kagua hijau masuk alam kagua nak katigo dampak orang madagang ladiang ambalah lah astagfirullahaladzim na'udzubillah. Bapak-bapak ibu-ibu amo cari awak banyak mana ser langsung mungkin ada orang Pekanbaru mencari orang Medan orang Jakarta orang Batam orang Medan mana amo sapo bapak iko di buayan Musaji Nurul Ahad Sugantia. Di ugang Sugantia di mana saja Anda berada, ugang Lugu Aluang Kabupaten Padang Pariaman di mana saja berada. Kini ambo di kampung di sana. Kini ambo membahas cara ugang Surantia kok kasiap mati. Nyu ugang siap ko tandoya dojo. Ndak takwi dan indak cameh tu siap tu. Ugang na indak siap cameh
Orang nendak siap tu takut aja. Tapi kalau orang siap ndak takut kapan saja jadi. Kullu nafsin zaikatul. Seluruh yang bernyawa pasti mati. Lah tahu awak tu masuk awak ka mati. Cuma tinggal kaji caranya bila awak mati. Ndak tahu awak dah? Kini tu cari tahu. Ajo umur 40 kini tahan. Baga je. 20 baga. Serius lah. 20 ditinggal. Bantu itu aja mak. Umur dah kagak. Bantu lah tua umur dah kagak. Masya Allah. Berarti nak menyembuang nak terkejar ya mak. Kini ya mak ajo dalam 50-an aja lah. Ampe 48 tinggal muejo lai 52 lai. Itu kalau satu itu banyak kalau seandainya satu muejo tinggal muejo lai 52 lai. Adik tu kan adanya. 62 tinggal 10 lai. Tinggal muejo bapak ibu 50 tahun lebih kurang. 50 tahun tu ndak lama tu dek. Bila kira-kira kita berangkat. Kira-kira kita sadu alai kita raton je 50 tahun lagi umur kita misalan. 50 tahun tidak akan lama lagi. Tahun ampe puluh 9 tahun bagai tinggal lagi. Sianan tamai SD si kau nak tentu deh dong. Umur Joko 50 tahun lagi. Dikurangan tahun. Ampe puluh 9 tahun bagai tinggal lagi. Yes, 1 tahun. Bulan, sabaleh bulan bagai tinggal lagi. Sabulan, minggu, 3 minggu bagai tinggal lagi. Seminggu, hari, 6 hari bagai tinggal lagi. Tu cemeh kali je. Sehari semalam, jam 23 jam bagai tinggal lagi. Sajam ni 59 minit bagai tinggal lagi. Samini tiak 59 detik bagai tinggal lagi. Sadatiak ke bayi di sana, sadatiak ke pulang. Allah ndak tentu, ibadah tidak ada, dosa banyak, neraka tentang dosa naya hadir. Jangan cucu bocah awak murah jo ya. Lah ka mati baru dimbawa ungku. Kini lah dipanggil ungku dari kota Pariaman lah tiba sekolah di Sogaan sampai hari di belakang dah tiba dah. Habis walah takaratul maut. Abang ungku, tolonglah ungku. Decalie de ungku dua. Lah jari ya. Nak tak muwe angin kahiduan kau Allah. Lapu-lapu. Ada calie dong kode ana moe kan. Waktu ungku menyampaikan kaji we nak jana we elah kamati itu kan tunjuan kaji gitu. Santiang apa jana? Lah kamati je bagaja jungku bagati itu. Lah sakaratul maut lama languah. Hampir mati ko. Kiro bagu takana dia guru. Bagu takana dia ungku. Pala sakaratul maut tidak ada lagi. Kalau kau bakaja mode kini ada wiri sekali seminggu mungkin jo guru kita di siko. Atau di sugo-sugo di tempat kita belajar lah. Kau ndaklah kama timbongku, timbongku sinan. Di bisian ungku bah. La ilaha illallah. Agak cek jodoh. Ongku tu takut lo lai. Malang apa aja aja. Iyo masa awak sabuele lah malang tahukah dosana amba penyebab itu? Kenapa mangko ugang dibisi oleh Allah tu ndak bisa de manusian? Awak talambe maja masa nyolah kamati jadi aja. Nyu bagaja ko juti kota nam pertemu bagaja. Datu mambiasoan Cuma sudah bagaja pandai naduh itulah. Bagaja kami jadi pakai 15 tahun bego. Ambo jadi pakai cibu sengene, ambo tak kalam, tameste langsung jadi pakai.
Langsung sekolah sanawiyah, langsung sekolah aliyah, langsung lo orang kuliah, awak lah kuliah lo 2 hari. Kata lo senek, buat 2 hari je kuliah di Yemen Konjol Padang tu nya 2 hari kuliah. Sudah kuliah 2 hari lah, sudah leh. Kirain ko kawan-kawan lah jadi ungku jo. Awak lo nyo jadi ungku dia dah. Dicaliak-caliak dia lah camin awak li gagah bantu. Baal lambe awak jadi ungku. Lah dia hitung sejak tahun 92 sampai 2003 atau 20 tahun hampir 15 tahun awak mengaji sugau. Alun jo dapat kaji le do baan nan sabanai kata tu. Apa jatulah saka mati je belajarnya. Awak 8 tahun mak. 8 tahun ndak dapat kaji dah. We elah kamati je di bawah ungkunya. Kemasan tiang eh. Maka dapat la ilaha illallah. Ada ketunjukan la ilaha illallah. La ilaha illallah, baca je la ilaha illallah. Tak bisa dia menunggu engkau. Asabau sami'lah dia angkat Allah, basirlah barangke, kalamlah dia angkat di Allah. Tinggal roh hayat dia cek ke bawah, menunggu dak tiak kamati. Kalau waktu hidup, waktu sehat ndak dibiasukan dengan Allah, ndak dibiasukan berzikir, maka matan nasu bima ya'isu bihi. Mati manusia itu sama dengan aponan biaso di karajon de teruya. Anam paling acok wak buik de teruya ju itu. Tu mengkau wak dilatihan di guru nama labi ayat laba Quran di surah de buya bazikir 70,000 la ilaha illallah. Baru disuruh bazikir tuanku supaya nak tabiaso. Disuruh bagajala kalimah saring ilaha kalimah tarikai ilah kalimah hakikai Allah kalimah ma'ri jelas de siana la kalimah saring tubuh perlu kita afal di Allah taala ilah kalimah tarikai ilah kalimah hakikai Allah kalimah marifat rasio de Tuhan jale duduk guruan bukan indak tiba di bagian mengaji tarikai tu nya. Ake cek naswa awan naswa tu kaji tutuo itu nya. Jadi bagi-bagi kaji ko dia jo. Ada kaji nan tutuo je. Ko dia bondak na mudah-mudah ko kalau tutuo ko lah kaji dah lah ko. Ko nang kadi caliak bapak ibu ko nyampang bekoe. Singke pamintaan nan mananam datang membubui nan mempunyo datang manjapui bakalun ado doso sambuah sianan kadisasa tibur dalam kubue asam kandis asam gelubur kecek dan tutur dulu katigo asam siriang-riang menangis mayat di dalam kubue takana badan indak sumbayang. Kalau sumbayang lainnya tuh sumbayang gak 2 kali seminggu jadi pinantio ari koyo gak bari dewa. Piadih joto lah kanya mai kanalah joto. Ko na indak cia Allah ko je. Mati lo tu. Iyo do YouTube tu mah beredar lo tu. Lah do cia Allah do mangalah we mati lo ko dipikir dah. Jo naluri biasa. Mati apa nama jogian nama we. Bayang indak poso indak mengaji indak berjakai indak baca Quran indak ada indak selagi Allah do. Mati jogian nama we matian nama we jo tu. Matian yang ada jangan. Ke awak lo dia doa ni. Mati wow deh pulau nama. Padiah bahasa je jo. Kalau di kampung pun tak mati wow lo mati anje nama dia. Ia ndak ada sebagai Allah dong. Kalau sefantastisnya aku belum patut mati, tapi kenyataannya nyo mati ko. Kenyataan dan faktanya mati ko. Ambu himbau seluruh sana di mana saja anda berada. Mati murahnya pak, tapi menyiapkan mati nampak ya. Mati murahnya, cuma menyiap mandiri untuk mati ko payah jo. Mati juga nya. Pusan buya dulu waktu ambo di mengaji di surau. Kalau partamu mengaji harus disurahkan masyarakat dulu masonyo kamati. Kalau lai sadar kalau lai takana dia, kalau lai yakin dia masonyo kamati, pasti nyo yakin mengaji satu. Piko dak takana duit kamati do, dak takana du ya kabakire do. Ayolah pehes raya Pak Ibu.
Lah diajan kalimah, lah diajan sumbayang, lah diajan basuci, lah diajan dewa balahie coba batin. Tapi nyo ndak ada muah mangarajon ca Allah edongku. Kenapa nyo ndak muah kau? Nyo belum mempunyai suatu keyakinan yang mendalam di jiwa nyo. Kalau kami disuruh bebo, jo buya jungko, bapa rajan mati. Barang sesuatu kau ndak pengajan amor aja. Mati itu kata ahli sufi, mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan diri kamu sabalun. Artinya itu nih pulangan milik Allah sabalun diminta. Ayah kaji tadi seluruhnya punya Allah. Mana punya wak coca lihat. Yang karajah tubuh angkasa, kulit, daging, urat, tulang, hati, jantung, gabu, buah punggung milik Allah. Yang sabita tubuh nalui uji alimu nur suhud milik Allah. Sifat makna tujuh haya ilmu samiak basir kalam milik Allah. Kira di pareso sarollah nado dia awak ndak ado nana awak cak Allah punya ledo. Allah kira punya sado. Kalau Allah punya sado Allah ndak ado awak punya roh. Bila awak ndak ado tu nan pulang pada hakikat sabanaya jo. Duduan kaji jo guru. Kok kamati jo matilah. Tu bang ni yang travel mana? Wajah itu wajah mangi, itu mangi gitu. Enggak ada memanggil orang. Bantu aja tu nyet. Bismillahirrahmanirrahim. Siap. Awu yang mau gelah iya kok. Minum lalu minum. Iyalah, katanya tu. Nah, ulama dia dosa yang menghormati. Kini kita calia. Sabalun kita berangkat ke rahmatullah. Ada tugas. Tugas tadi ambola membawa kita bahwa waktu lahir kata dunia kita tak bawa apa-apa. Kini kita kamati, kita belajar bagaimana kita tinggalkan segala nan lalaki ke awak. Kini kita lah badoso. Kita lah bermaksiat. Kita lah bernoda. Kini kita kapulang ke rahmatullah. Ba'a carawe supaya kita tinggalkan segala dosa. Maaf dosa nak biasa jombo sampai di masyarakat. Badoso deteduya kau biasanya ni. Biasanya dua, biasanya jo, biasanya mama sako. Badoso biasa tu nyo. Awak kan orang. Di mana gadiang naindak kagata, di mana manusia naindak punya salah. Yang namanya manusia pasti berdosa. Naindak boleh mengangkau, naindak boleh membawa dosa mati. Tidak. Badosa bangku boleh saja, enggak apa-apa. Awak orang mah. Tapi naindak boleh membawa dosa ko mati. Awak berdosa jowa, basalah, basuh etongan, jangan dibawa mati. Barasihan dulu sebelum mati. Awak berdosa jo Allah, ndak bayar zakat, ndak naik haji, ndak solat sebelum mati. Taubatan nasuha. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah, kata Rasulullah. Wahai orang beriman, tobatlah kepada Allah. Barasiah dosa jo Allah, barasiah dosa jo manusia, bayar segala utang, kembalilah kepada Allah. Pi kalau ada jo dosa, jangan cuba-cuba lo mati, Pak Ibu. Mana mau sabaleh kepada lo. Nah, ada orang bisa menolong mabian dosa itu nanti dah jom. Banyak balik dilambuin aja. Oh, mantang-mantang koto suku ndak tentu nang koto dah. Ada orang koto suku kena. Badu sana jam. Ada orang pilihan. Bako ambo orang Tanjuang, bisa naya ambo orang Sikumbang. Orang rumah ambo. Ndak sado orang Sikumbang dah, seorang rumah. Beko awas kumbang kalau awak ngomong mangko je. Nak sadoe nanu ngomong. Urang jambak tu kawan ayah mo tu. Ndak ta sabui lo suku ba lo jambak jo, suku jambak tu jo. Ya patui lah bantu jambak tu. Dosana ambo kaum muslimin dan muslimat di mana saja berada yang ambo hormati. Kini kita caliak. Yang pertama sekali
persiapan untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala adalah membarasiahkan diri dari dosa. Dosa orang disurantiah kotigonya, Pak. Anci lo. Awak yo bana disasa aja, Pak. Kalau bagian jauh sinaha dosa ampe. Kalau disantiah ko tigonya. Nampar tamu sebagaimana biasa mau sampean dosa tubuh. Laya doa batu buah. Oi dosa nak lihat doa batu buah. Namo dosa tubuh tu pada tepa siak date siak pa. Nanti kece empat siak tahu lai bakarajoan. Banyak orang sekolah teman. Yo tu mak mau kasih mama. Kanan niang je tu. Lai tahu awak masuk sumbayang disuruh Allah. Sagalo na indak sumbayang masuk karam koruntuang pasya. Maaf kok kabangi jo kabeyang beko jam sanga sabale hambo pai ka pareman le. Li talo mengaji laki sanga sabale. Lebih kada ani. Awak sesekali li. Tu membunuh lawan. Da ibuan deh dia anak namanya. Mungkin jam empek mengaji. Siang tak lampau daruk banan bantu mati. Jenembak dan. Astagfirullahalazim. Okey, ini tu buah. Ini dua lai. Sagala dosa anak nampak dosi, lai tahu awak masuk bagunjiang di tagah Allah. Oh, lai tahu bagunjiang tu batagah. Lai bagunjiang jo awak. Nah, tu. Pasya. Mengaku nak. Mengaku Lai mengaku Kalau yo mae dah indah. Berarti waktu wak bagunjiang membagunjiang kau nak suah kalau dorang bacarai atau minantue lari atau mintue bacawek jo minantue tu sabanah nge tu. La ilallah di kau ndak dapat akar di kau mintuo banar di bawah. Lah, ibu nagari sikayan samsuran tihane. Sapi yang mana ne kanai atau pajato jo minantue karajowe ya. Ini namanya apa? Gonjiang. Tahukah orang Minang, tahukah orang Siko masuk bergunjang di dalam Allah? Wala tangutang bantukum ala batin. Jangan kamu sabui ai kawan kamu kepada setengah kamu. Kalau disabui bangku bagunjiang namanya. Kalau iyo, kalau indah doa sabui bangku pitanang namanya. Contoh, inyu yo baca gai jobinie, baca kak bau pia. Nampak dia mato sabui bagu memperujang lewat nama itu. Nyu ndak ada baca kak don deh. Wak sabui baca kak tu bab pitanah awak nama itu. Semua kedua tu nyedo kadangnya. Ada songko doso tubuh. Namanya pada tempat siak date siak pa siak siak. Di kalau orang pasiak lo bangko nyulai tahu nyende masuk sumbayang wajib tahu wiri di masjid ko wajib nanti mu wajib talibul ilmi faridatun ala kulli muslimina wal muslimat tahu piwe namo di bawah aku benar sati Muhammad Arif aja hala cok nampak dah bang pampalian tu sodogo narako ka jinnya tahu wala cok masuk sodogo je. Ada YouTube sambuah sangat mau di Facebook sambu share langsung banyak mengawak kan juga lain je. Sombong sangat nyoban tua orang lo kajo. Nyobana takah orang bapak bana. Tapi sombong. Marasonyo tu lapan wah. Kajilah salah saya lagi celia kami ungkung ngene-ngene emparenya. Ungku alu-alu pantang ko angke cucu dan dia punya.
Jadi kesombong. Dia hati-hati di sana. Dosa yang pertama kau banyak terlibat masa kayak siko deh gua. Orang pasif ndak boleh didanga KCE, ndak boleh jadi saksi, ndak boleh jadi wali. Anak waga dia kadang bisuara yo jiwe kanikah. Awak ayahe ndak ada satu sumbayang. Awak orang pasia ndak boleh jadi wali anak doh. Kalau jadi wali jua bangko, maka hukumen ndak sah. Nikah anak je menantu ndak sah gara-gara awak ndak sumbayang. Maka terjadilah berzina siang malam anak awak je menantu. Sebab dia awak nak sumbayang. Ada lo pajanan cadia 2 hari ka bagale tu sumbayang Baka jamai na jo kini jo awak kan kami nentu. Ayo pajak ditembak patui. Kajamai jo ka bagale tu. Aba kita nyuruh dak kawan sebagadang ba jamai na ni jo. Awak kan kami nentu so. Dah sumbayang wa kecil ugang beko. Lah kacuy gundu bebo di kalau ada ayah anak awak ndak sumbayang ayah anak awak tu doh tolong suruh sembayang. Cara menyuruh sembayang kamu gahnya tu. Cara menyuruh orang laki-laki sembayang kau orang ni induk nampal yang santiang. Macam kau cara sare masuk kamar kau pada joko bilik kau sare ejo sembayang. Nak boleh masuk kamar dah. Aba ace endak ka sembayang. Ba ake endak ka sembayang. Tak boleh masuk kamar dah. Tu jadi biel aja. Katialah kan ni kunci. Hujan lagi dingin dan katia sembayang lo. Nganin dua kau dia belum tahu sebagian ya. Sekali-sekali calialah Abdul Somad baca ramai. Sekali-sekali tontonlah walaupun tak tatap muka Abdul Somad. Sesekali calia ingnya Abdul Somad tu ceramah. Orang lain tak sumbayang itu samo jo apa. Kalau indu-indu tahu suami wada sumbayang mungkin tak ajan dia walau jo seorang Allah gitu. Siapa sebenarnya orang yang tidak sholat itu tangko? Siapa dia sebenarnya? Kata Allah dalam Quran, yaitunya balhum adal. Ulaika kal an'am balhum adal. Mereka ini lebih hina daripada binatang, bahkan lebih hina daripada binatang mereka ini. Siapa dia? Orang yang tidak mau sholat. Ikut orang pasiak baru jojo. Bapak lu masuk kamu napiak, lu masuk kasih riak zindiak lain. Hanya dosa tu buat satu kau saja malam ini Pak Ibu. Bulan ketipu dibaca cik lain. Malam-malam nyana ngaji. Cik kau salah saya gini dia balik. Nama ndak sembayang bisua. Awak lagi mengaji jo Muhammad Arif malam. Nai ndak sembayang tetap jo ndak sembayang. Nai ndak bayutang tetap jo ndak bayutang. Nan indak bakasapuan tetap jo ndak bakasapuan. Nampang manggabo jo. Mabazie ngaji jembo. Ngajian mo ito. Yo lai di dangai Muhammad Arif ngaji. Lai tagala ta panca ka sungai gala. Aduh nama simme ka sungai sekali. Di mawa mengaji kasi panca ka sungai balap. Baru singku hehehe kalau lah. Anduang ko galalo ya. Tu mengaji awak tak sembayang. Nai ndak sembayang indak jo sembayang. Nai ndak puasa indak jo puasa. Nai ndak bakasapuan indak jo bakasapuan. Mengajian namu kan naungku jauh-jauh nanti undang ka pariaman nai dah. Katakah tuwe waknya mah. Nyo ada sekali ya gadang kecek udun sana mursiko sekali tapian baubah. Cuca lihat bapak ibu orang yang tidak sembayang ini. Orang yang tidak sembayang ko bapak ibu sangat ino. Kau bangih jo bayang lah jo ambo bapak ibu yo. Sangat kahino. Ada sekali ya. Sekali di kampung mo tu mak kengkeang namanya. Ajo tentu dah jo mak kengkeang. Ti lah jo. Lama bazi aja jadi orang siko nak mak kengkeang nak tentu. Ajo tentu je jo. Pek ke kau jo jo tentu. Ajo orang jambak kau nak tentu. Oh dah pada tua jo ke. Astagfirullahalazim. Sakali mak beliau ko masuk ke dapur orang. Kebetulan orang punya dapur lupa manungkuan batu lado Batu lado sudah mewepih lado.
mak kengkeng kodek lapaba jilek dia. 5 kali jilek baru ni samperono barasia betul ada tadi tu. Tiba sekali iaitu orang tukang orang punya rumah. Dicaliak mak kengkeng tadilah menyonggang di batu lado. Labar rahasia. Diambil tungkahan di orang punya rumah, dilambuyan ke pinggang mak kengkeng. Tak lepas balai tiba di umpun batuang. Yo mana punya anjang lah punya. Yo kalau majaan anjang kau harus punya anjang lah aja. Awak majaan anjang tu punya jawi lah punya. Dilaka anjang tu meh. Balain bah punya tu. Siapa ini? Tiba di umpun batuang lalu babi. De awang anjang. Malang dan bi. Malang di awang pasalahna kengkeng antar ngadi dia. Malang dan jadi anjang dia. Malang. Coba bayangan dia ambil. Labih-labih yang jadi manusia tu. Labih-labih sambalado Laki-laki di batu ladu dia nyebi. Itu nandeng jile yang tungkahan di langkang dia. Badak kuat pinggang dia. Kecek babi tadi. Orang salah monjang. Orang yang kok lielo-elo yang jo manusia tu yang sayang manusia yang dia gihe makanan di paui ewang di bogang ang salah sanang hati orang kampung mancali ang yang. Puang dek mencilok, kau mampu dilangkang orang. Tapi waden lebih malang lopat orang linjiang. Apa malang yang ambil? Cale ada waden yang ndak do mancilok ke kumai yang do lalu je dan di tengah di dalam buah orang dah. Apa sorak orang kampung satu orang. Bakajar jawang satu mengajar dah. Teman uang lonjang. Iyo loh. Apa gua sekai satu na wang na basi yang dia nuren tu aja. Astagfirullah. Ino dan padoang linjang. Kau anda mencilok konjang, mangkolah kopi asena. Waden yang lalu jadi kampung basora orang kampung. Juang wang satu mengajaran dah. Tapi tanang lanjang. Walaupun takatuna ino kita baduonjang, ado lo nabiah ino pero kita linjang. Siapa tu je cegak langsung anjang tagaknya. Cegak bingang kau. Siapa tu nan ino lo pada awak kolebi adonjang. Urang dang dunia. Urang hiyo. Satu. Urang tu yang pitie banyak, lalu lama, makan lama, otoe rancak, mobilnya mewah, istrinya urang dang tu. Bini aja urang lah. Tapi yang lebih hinolo pada awak lai kacik Rasulullah. Siapa dia? Manusia yang hidupnya mewah, hatinya senang, wanyu mewah, tapi nyonda amwa sembayang 5 kali sehari. Labia hino pada kita linjiang. Bau sana hati. Itu walaupun adegan anjing dengan babi bapak ibu, tapi itu dalam. Amo minta maaf kepada segala sapagaben dosana dan hadir, judusana ndak hadir. Coba kita pikir untuk apa sabanai kita hidup. Lampe puluh 2 tahun umur yang bapak ibu. Ada nak labung umur 50, labung umur 60, labung umur 70. Untuk apa? Karena guna untuk kamakan lama, lalu nang kabakaruah. Makan nak kabatambuah, istri cantik, anak-anak mewah, pangkat dan jabatan. Sudah di sana. Lah tahu banawa bahwa semua itu akan kita tinggalkan. Bahwa semua itu akan sirna. Bahwa semua itu akan fana. Apa yang tidak kasirna, apa yang tidak kabito, yaitunya la ilaha. Ulang balik, la ilaha. Jangan sampai bapak ibu Mia habis sampai tidak lama. Awak lah payah hidup di teduya. Bisangko lai galeh kabalabo. Ilie bagago mudiak basenggan. Bisangko galeh lai kabalabo. Kirowe pokok bana nantamakan.
Kaum muslimin di mana saja berada pada malam kini, ambo sampaian Bapak Ibu, cuba manajemen dengan baik kehidupan. Kini ambo sampaian Pak, tinggal siso umurnya le. Luntan tule jonan kabanyak gaya tinggal umur le. Kemudian ambola itu 78. Berarti umur ambola 42 kini jo. Bulan 9 biswa 42 umur ambo kono sana. 42 tahun tu Bapak Ibu kalau lagi tinggal agak 30 le bersyukur lah. Kok tinggal 10 le, kok tinggal 1 tahun le, kok tinggal laki pagi biswa Pak. Apa yang Anda bawa ke akhirat? Samintaro salamoko awak kayo, awak santiang, awak hebat, awak mama ugang, awak ungku ugang, awak kakak ugang, awak ugang. Lupa awak bahwa awak akan bertanggung jawab semua yang diberi nikmat oleh Allah. Summa latus'alunna yauma izin anin. Kemudian kamu akan minta tanggung jawab segala nalah wak nikmati di dunia ini. Baga sedo sana ya der makan patang kojo gulai daging lai lama ka soe. Minun teh talue lama ka soe. Indah. Alah payah lidah urang tu. Lah sadar kita kini tangko. Itu dosa yang pertama. Tolong ingat bana wahai sagala bapa, sagala induk. Takaran hidup muslim tu di sumbayang. Kalau elo idue caliak sumbayang. Kalau ni ancak sumbayangnya teratur sumbayangnya idui orang tu elok tu. Tapi kalau kocak kacir sumbayangnya Bapak Ibu ndak benar salatnya, maka kau baru wakatu je bawa. Wakatu je baru dicaliak bang. Alun dicaliak isi sumbayang le. Panjang gaji kau Bapak Ibu. Kalau rukun sumbayang, sarai sumbayang, oh lapa benar oh. Rukun sumbayang tiga banding kau. Rukun pilih zikiri kalabing kau. Tapi kalau di duduan sekretari, siana sumbayang, siana disambah, di mata gak menyambah, apa isi sambah, baabana orang menyambah jonan disambah. Kalau ndak duduk kaji kepada Bapak Ibu, maka sumbayang manusia tadi ndak membawa ketenangan batin. Ada Bapak Ibu lah tua dah sumbayang, tapi ndak bakal sapuan jaminan tua tu. Augang eh. Lah tua, memang pepuluh rajin mana. Tapi mancala minan tua sakit nanti, sabok minan tua tu lunjuk mambu umah lah. Maloyona tengkak kalangannya. Lampai puluh tahun bala bagana tujuan lawan minan tu lunjuk mambu umah lah. Sianu mangarajon baguaknya lambu umah. Iyo mangjek baguak karajonnya bisa mambu umah. Aku anyo lai mambo oto ke nampak dan pindah dapat mambo umah tu raja kilo dege tuan balai. Saki atie mencaliak minan tuwe. Saki Bapak Ibu minta ube kadukun. Dilayang limo de dukun, memanam limo manggil yang dukun wah. Bahaya jo, yo ni di kanan orang. Siapa ngane awak bantu jo. Konda jauh nak lenggang di katiak kada. Lenggang malah ka jauh di katiak. Sia kiro-kiro ko jo. Iko orang kunyang tinggi malah. Nang kunyang tinggi tu minan tuwe seorang rumah ya. Ndak baga kagarega pulang tu. Tiba rumah benda. Akabama. Takkan ada awak bako awak nana bagindo karajuan. Tu malah bom minan tuwe tu. Karena mak dia kajola tuwo je. Jala bini dia lah je. Alah baca-baca anak je menentu gara-gara tongko gara-gara iduit lah tuwo masih siria sumbayang acok nan disambah ndak tentu nan menyambah ndak jaleh isi sambah ndak tentu. Mau Bapak Ibu terpaksa kaji kita cie gini nya. Ambo kan menyurahan Bapak Ibu, ambo pengen bagi na lumpiat, bagi lu mengaji ka guru, balik mesko mengaji ju guru nele. Jangan memain Bapak Ibu beragama Islam jangan setengah-setengah. Udkhulu fisil mikafah. Nyu dengan membaca kaji ko Bapak Ibu tagaso kekurangan awak. Sabalun guru membaca kaji, sabalun awak minta kaji ke guru, tagaso dewa awak dan sambayang. Lama ngaji wa ka guru tangko, kira ndak pandai awak sembayang doh. Cuba calia. Kini Bapak Ibu ambo duduk nampak awak tagak. Toba dua nama cari. Dua pada wataga. Kalau mau dego? Tak.
tagak. Dari duduk kata gak siapa nagaan. Kudare Allah dari tagak ka duduk siapa kudarean. Iyo li Allah sadu alaihi. Taka terus sembahyang tu tagak rukuk. Dari rukuk sujud. Awak tagak siapa nagaan. Awak rukuk siapa rukuan. Awak sujud siapa nyujudan. Awak ado siapa doan. Awak mati siapa matian. Iyo li Allah sadu alaihi. Mantun kaji bapak ibu. Tanyo ka guru baan dan subanain kowe. Batanyo ka guru tu. Kube kau minta lo diung kutu ameh. Ndak doe lah. Ndak kaba ameh ge do bi bi kau minta lo diung kutu pia hinggi dua. Ndak ikong kue tu dah. Iyo dulu tu terang apa tangwa. Asale dia gia hinggi cek ku dijamin masuk surga. Piu kan tele-tele yo tak kicuah deh. Apa dia jawab? Kalau ndak batal liwat deh. Dia gia inggi ungku tu atau jawi. Tu dijamin awak masuk surga. Kira ungku tu mati dulu. Bila awak akan dijamin itu. Nak masuk akal lah kaji tu. Nak ndak masuk akal tu ndak usah lah. Nah, jadi kaum muslimin di mana saja kita berada malam hari ini, pastikan nan menyembah tu siapa. Kalau sembayangkan balipe 3 pasatuan 2. Model kamu karena ada waktu Isra Mi'raj. Tu Isra Mi'raj tunjuk dia kumah. Asyhadu an la ilaha illallah. Jangan lagi at-tahiyatul mubarakatuh sholawatu thayyibatul lillah. Yo lah itu tu mazhab awak mazhab itu apa? Yo itu cuci gini boleh. Balega. Kalau padusi barang tu. Tu dia lambu yang ada keciang tu. Yang magagi sekali balik petiko. Ayang karajia, ayang tumbuhan kasa, ayang semita tumbuhan ale. Sumangai awu apa? Tinggal Allah zai muamai sipai pulangan sipai kepada zai. Tu mukomodiko jadi baik. Moga-moga baik. Aduh atai. Dewa payo awak di Pariaman balipe 3 basatuan 2. Ayang karajia tu bonang kasa dilipek kau batinggan ba meninggalin kau jo guru. Ayang sabita dilipek nyawa ba menipek kau jo guru. Kubu semangai awu jelapa ditinggan ba ninggalin kau jo guru. Tinggal Allah zai muamai sipai pulangan sipai kepada zai ba mulangan sipai ka zai kau kau yo jo buyawa. Ayo bapak cian tapi kaina innal lazina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ayo mengaji bapak ibu surah Al-Fatah ayat 9. Ndak ada mengaji dong kau. Tu dapek je kaji itu. Bohong kaum muslimin yang berhormati. Dia menghimbau segala kita dan hadir malam kini. Pastikan barang ke ambo di siko bapak ibu. Tinggal anda dengan guru mengaji setiap minggu mungkin atau sekali mulai lagi sekali bagaimanapun. Tanyungan ke guru tu asal mengaji paham, asal lebih ndak batanyung ke dah. Asal ditunjuk ada di hukumnya. Sia nan disambah di mata gak menyembah. Apa isi sambah? Baabana orang disambah jadi disambah. Coba Pak Ibu, siapa yang disambah rewak salamoko? Tuan yang jawab siapa yang disambah? Allah. Nan menyembah? Awak. Nan di pasambahan? Tak ketentu itu sabar lah salah. Allah tu namo Tuhan. Ndak Allah disambah dan disambah tu zat namanya ujui muhad. Nan menyembah sifat namanya ujui baca roengko tu nanambo sampai ke awak supaya tagasu dia awak kekurangane mangko membaca kaji itu kini mangko awak dek mulai wirid kini tabligh akhbar kita mulai pembukaan wirid kini tujuan ambo hanya satu paningga ambo siko namana lo biat bayat namana lo wirid guru baguru namana lo mengaji awak mari kita bahasa moyo ni ka mengaji wak saudara. Talok mengaji taruh ju guru. Mantap Bapak Ibu. Ndak sisio do Bapak Ibu. Sabok kita kabar pulang ke rahmatullah. Lah jalan ada jodoh Jangan galak aja. Ya tadi galak aja baru balik. Abe kau kili nama cai pitih tu nyodo ibu di kalau ada pitih dia dah. Jangan ibu lo lah aja. Sajauh kau kami jangan buah. Aduh ibu sedekah. Aduh. Ayah mana mau di sana ambo ndak lo minta sedekah bagajit wangku tadi do. Coba Bapak Ibu nang sedekah ndak para lungku dia kia. Ndak na dia kia Muhammad Arif sedekah ndak apa-apa mia oto lambo bali ni Bapak Ibu. Gak 5 kali balik kami ndak sedekah awak ndak bae do kalau ndak sagan awak.
Yo senek tu nya tu. Oh, lali we iya sebelih banget ya. Kaum muslimin yang berhormati, itu satu metode kaji kita baca baru, yaitunya mapihan doso tubuh, yaitunya pada tepa siak date siak. Pasane di sikopon ko, pasane di sekolah cai guru atau bawirit lay. Nama nu satu. Salah pokok kan lain wawiri juga lain, tapi adona lu satu lain, adona gak takui, adona gak minder, ugang mengaji tarikai, ugang lebih sagan awak. Mulai hari ini Bapak Ibu, ndak ada takui, ndak ada sagan, ndak ada minder. Pastabikul khairat berpacu di dalam mencari keredaan. La ilaha illallah. Terakhir Bapak Ibu, sabalun idui batu kajo mati, sabalun duya batu kajo akhirat. Terakhir ambo sampaikan Bapak Ibu, mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan diri kamu sabalun. Arti kata pulangan sagalo punyo Allah Pak. Cara memulangan nendak samo memulangan tambilang majuri nada. Kalau tambilang majuri ko tambilang bagian ke majuri ko tambilang maliamaan. Payawa deh itu. Kalau mati sebelum mati, ndak takat nada mengaku saja. Ana wakui awak ndak punyo hayai, ndak punyo alemu, ndak punyo kudarai, ndak punyo iradai, ndak punyo samia, ndak punyo basir, ndak punyo kalam. Aku ndak punyo apa-apa doh kecuali hanya la ilaha lahu ma fis samawati wa ma fil ar wa ma bainahuma wa ma tahtasara. Milik Allah sagala nado di langit, milik Allah sagala nado di bumi. Punya Allah sagala nado antar langit dan bumi. Semuanya lipui di Allah. Abih awak, abih alam, tinggal zat